Hello friends rok, norok jotono no sai kaham. Hinkhe ani vlog o tini norok nugwi mannai, Betchora puila thangmani ang. Swkango waisa thangkha hinkhe ang aphuru vlog khaijakliya. Hinkhe tabuk teisa thangwi tongo. Ikomo hinkhe ani Hi, good evening. Hi Hindi. Hi. Borok hinkhe Darlong si, borok chini kok maya. Borok bai relative hinkhe ani bai ni buaijwkni bwsajwk rok borok. Hinkhe ang tini bong para o thangwi tongo. Bai bai kumui hinkhe thangpaikha. Hinkhe ang khe tabuk borok bai baksa thangwi tongo. Hinkhe chwng tabuk chini para ni no, para o no kho aswk nokhorya kho. Hinkhe bong para o thang hinkhe phunuknai. Onek no naithok hinkhe nokno tini ang phunukgano. Nai tongdi chwng tabuk gari kana bagwi thangwi tongo hinkhe lama himmani bagwi lengmani bagwi ang aswk kok saimaya ah jaga thang hinkhe norokno phunukgano. Gari kwsana nai tongkha iko main road o sokpaikha chwng tak mono thanani bagwi gari kwsajak. Chwng tabuk gari o kwsajak Betchora thana bagwi iko mwnai swngbai yango tei masa tongo mwnai. Bo khe gari kaimiya bagwi bo khe ayang bwskang ma kwchak hinkhe chwng khe kisa gari kaimano aswk bo kaimiya hinkhe abagwi iko jala gana bo khe mono o chwng tabuk khe tabuk chwng thanai Betchora o full wngya khe ekdom khali sigo. Tabuk phai sokpaikha bazaro, yang nahadi, ete yang bo. Chwng tabuk himwi thangwi tongo. Iko, mo khe bongni church. वो देख, वो किसने बोला ये? ये क्या है? ये बहुत पहले ही, ये बाइबल में है ये। हाँ, हाँ, देखा था मैंने। देखा। Wow, nice. Horo khe tamo naithoknai omo. Tamo hwnkhe tabuk khe lighting rok kwrwi. Abagwi. शूट करने के लिए रखा था। Oh. ओए, मैं करूँगा। ये है क्या चर्च? हाँ, ये चर्च है। Oh. Obo khe church no. नाम क्या है इसका? Baptist. Oh. Mo khe Betchorani church nok. Ha? क्या बोला? Jingle bell. Oh. Hwnkhe phai sokpaijak ang tabuk church bisingo to habwi mano. Lock khaijak habwi maliya. Hwnkhe nok omo light kwrwi bachakjaya bagwi. Onek naithok khe sajokjak. Omo khe baire o complete wngwi baiya kho obo. Teibo tongkho. Ayang saka rogo iko. Hwnkhe chwng tak yang tei khaiwi thangnai. Yango khe iko. Complete wngbai. Hwnkhe friends rok norok nugwi mankha na. Hwnkhe ayango teibo kaisa tei kaisa church tongkho. Hwnkhe ayang thangwi de mano saimaya ang norokno phunuknani bagwi hor bangwi tongkha, chwng phaimani se hor wngkha. Hwnkhe chwng tabuk no phai sokpai drop hwnkhe saimaya. Hwnkhe norokno phunukma khe ba ang phunuknai, hwnkhe norok ayango bwskango to kaisa church nukha na, bo complete wngya kho. Hwnkhe chwng tabuk beraigra da. Ang tam chai tong. Chwng tabuk ayang bwskango teibo naina thangwi tongo, tei kaisa church, church tamo. Norok khorang khwnai phano wngwi mano, tamni khe ayango gan sarogwi tongo boga. Hwnkhe ang tabuk oro phaijak norokno phunuknai norok. ये क्या है? ये अभी वो क्रिसमस है ना, वहाँ मनाएंगे। DIG का घर है ये, त्रिपुरा का। ओ। कितना दूर है? उधर ही है। Guys, hwnkhe ang tabuk tei kaisa church o sokpaijak. EFCI iko. Chwng tabuk berai tongo. Joto Christmas ni bagwi ekdom sajokjak naithok, ang ekdom naithokjakmani sailop kwrwikha. Ayang bwskango hinkhe tabuk borok teibo chwngnai, tabuk hinkhe light lagaiya kho, hor hinkhe se light lagainai hinkhe ang to tabuk tei kisa hinkhe thas thangsinai. Chwng tak lama lama berai tongo. Naithok, naithok ani. রাত্রে তো লাইট অন করবো, এখন অন করছি না। Chini chicken chicken beri layo. Riang kita. Oh, Riang. Riang para, oh, এদিকে? Oh, pesana sem dagang. Tu, tu. এটা এনে কিতা? এইটা এমনি সাজিয়েছে ক্রিসমাস তো এটা। Oh. ওইটা। এমনি যদি ফটো শুট করো, আমরা করতে পারে। Naithokmani, naithokmani. Jesa jaga phano photo shoot khaimano tamo hinkhe photo shoot khainani bagwi lama kwcharo photo slam, mane slamwi tonijak. Iko oro kaisa hi. Photo shoot khainani bagwi. Wow, nice. Yang naidi. এদিকে আরো আছে না? মা, ওদের পর্যন্ত যাইমু। ওইখান থেকে তোমার গা, তুমি যেরকম যাইতে পারে। ওই দেখো, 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 বেজান লাইট করছে, দেখো। যাইবো ওই পর্যন্ত আমরা। আর যেতে না। দূর আছে, হ্যাঁ, বাহ। বেজান দূর, অনেক লম্বা আছে। রাত্রে আসবো তো। ও, রাত্রে আবার। এখানে ফটো ক্লিক করো, এখানে ওই ট্রির মধ্যে। দেখছি, দেখছি, ওই বুদ্ধি দেখছি। দাদু, দাদা, কেমনে সাজিয়েছে, একটু আনবো, আনবো। এটা সবাই আলাদা আলাদা, যার যার। হ, যার যার, যার যার। দেখবে। Naithokmani, hit belasa. ও ভাই। Chwng tei thangliya amswk jora no. Tamo hinkhe lengkha, ayang ni phaimani direct no ang norokno phunuknani bagwi ekdom lengya bade phaimani. Ini amswk jora no thangsinai, ayang teibo tongkho. Ekdom naithok khe sajakjak. Tei thangliya chwng ayang o. और ये जाने की मन कर रहा है। Iko teibo naithok naithok tongo, thangya himno. Thangliya. चलो, बैक करते हैं। Wow, nice. Ang tei ayango thangliya, tamo hinkhe lengsukha. Chwng je phaimani rest khaiya bade no ang direct no teisa yang phaimani sal habya swkang phaina hinwi. Hinkhe norokno phunukha. Chwng ayang phul rok thangmaliya, tamo hinkhe obo aswk, aswk para kwbangma ayango aswk jotono sajak sok phung hinkhe bahai khe thangbainai ba. Lengmani, lengmani, amswk himmani se pura thwina nai tongkha. Hinkhe norokno ang phunuknai teisa bwskango tabuk lighting rok thepajak wngnai. Khe bai bai bo malai kho, bai borjan thangkha, bo berai tongo. Bo mas malailiya, kumi bai simi malaikha. Khe iko ani logini kwkwi sung. Sala, nwng Darlong kok sai khwna rwla. Mei Saibol village changa. Kio do suru bi de mar ma changa kin, kin hong zui an hong kin khua hong hoi ve a hong ve. Christmas mangrok kin ti khomin na oi no chang homin Christmas in kan mo kin vo kin ai Saibol khua a village rim a mo oi ve lei na hong von. Jotono Christmas hindi, Happy Christmas. Ninreng, ninreng, kan Christmas vei. Wow, natok bari se, bo bujiya ang. Hai bono norokni bagwi ang borokno sadi hinkha. Ang to sana rwngya. Hinkhe borokno sadi hinkha ta. Ang tamo hinkhe ta bwskango teisa video teisa nai norok nai tongdi ta bwswk naithok, ekdom naithokmani, naithokmani. Hinkhe norok bo phai berai phaidi o jaga o khwna o joto no, joto no. Ang to berai kha, hinkhe khwna to teibo naithoknai. Pha phaijak no pha phaijak saimaya. Phaikhe hinkhe bo tisanai norokni banta. Teisa video norokni bagwi vlog swlamnai. Hinkhe tabswk jora tei aswk no kho ang bwskango thangwi tongo. Ang tisa ani video norok nai tongdi. Taisingo hinkhe light rijak ya, tao hinkhe light rijak, naithok kha ekdom. Taising chwng phai phuru khe light rijak ya, hinkhe tao khirok phuru khe andar hinkhe light thepai ri rikha.